Gastos pendejos. Comprar pura ropa de marca y andar en bus en público. Comprar un auto nuevo y estar rentando una casa. Comprar muchos regalos caros y pagarlo a cuotas. Comprar el último iPhone y no tener saldo. Recomendación: no gastes más de lo que ganas. Prioriza tus necesidades porque nunca saldrás de pobre si no dejas de endeudarte y gastar a lo tonto. Recuerda que el tonto es aquel que gasta dinero que no tiene, en cosas que no necesita, para impresionar a gente que no le importa. Por tu bien aplícate. Primero lo que deja y después lo que apendeja.